إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай хӀинца а дӀадуьйцуш ду Суратул Кахфи чохь, и хьех чохь хилла болу нахах лаьцна, кегий нахах лаьцна. Уьш ша АллахӀ цхьаъ вина хилла, цу хьокъехь вовшах а кхетта, уьш шаьш, валлаху аӀлам, АллахӀна дика хаьа, уьш ша ворхӀ хилла ву. ВорхӀ жима стаг хилла уьш. АллахӀ Дала кхидӀа хьадуьйцу вайна царах лаьцна. Ша юха нах тӀенисбира боху царна. Аьлча и цхьа жима къонах вахийтина яам эца юьрта, амма и ахча а лелаш ца хилла цигахь, иссузза хийцабеллера боху и нах. Паччахьой хийцабелла церан, ткъа къам ша иссузза хийцаделла хилла. Валлаху аӀлам, 300 шой, юха 9 шой, 309 шо хуьлу-кх. Оццул бийшина Ӏихкина уьш. АллахӀ Дала шен ницкъ бу цигахь гайтинарг. И хӀун ду аьлча, яа ца йиъна цара, мала ца мелла цара, оцу шайн хьолехь АллахӀ Дала бала ца балийтина. Цо хӀун гойту аьлча, вай хьекъалца ойла йича, адаман дийна виса яа, мала хила еза, цо юуш мел ву, молуш мел ву, вай Ӏадатехь адам дийна лаьтташ ду. Яар, малар сецча, адам дала дезаш хилар гойту цо. Цхьана а вара. Амма хӀетте а уьш юуш, молуш ца хилла цу 9 шарахь, аьлча цу 309 шарахь, амма хӀетте а бала ца белла. Цо хӀун гойту, яар, малар иза бахьана ду. Амма и бахьана ца хилча, шена лиъча, АллахӀ Дала дийна латтуьйту. Юуш, молуш хила везаш волу стаг, шена лиъча, яа ца юуш, мала ца молуш дийна латтуьйтуш хилар гойту цо. И нах самабевлла. Самабевлла, уьш Ӏуьйранна дӀабийшина хилла уьш, суьйранна самабевлла и нах. Амма уьш Ӏуьйранна дӀабийшинчу хенахь, 309 шо хьалха дӀабийсинера уьш, суьйранна самабовлучу хенахь, и 309 шо дӀадаьлча суьйранна сама а бевллера уьш. Царна-м шаьш и Ӏуьйранна дӀабийшича сарлац наб бина, кхин наб ца йина моьттина. Цо хӀун гойту аьлча, АллахӀ Делан ницкъ. Цо дийцаро юха хӀун гойту аьлча, АллахӀан ницкъ доза доцуш хилар, шена луъург цуьнга далуш хилар. Иштта цо юха а гойту, дуьнен чохь лелош долу бахьанаш уьш лело деза дела леладо, амма иза бахьанах доьзна ца хилар цхьаллиг цхьа хӀума. Шена лиъча адам ца йиъчи, ца мелчи дийна хиг хилар. Шена лиъча адам ца йиъчи, ца мелчи дохуьйтург хилар гойту цо. Делахь Дала иштта шен хьикматаца хилийтина адам юуш а, молуш а. Цуьнах доьзна а дац цу адамийн дахар. Шена лиъча, шена луъург деш хилар гойту цо. И нах царна тӀенисбелийтира боху Дала ша. «ليعلموا أن وعد الله حق», царна хаархьама, АллахӀан дош иза бакъ ду. АллахӀан дош бакъ ду, хӀун ду? Эхарт дийнахь велча ша верг хьалагӀатторг хилар. Кхул хьалха Ӏузайр, Ӏалайхиссалам, пайхамар иштта 100 шарахь наб кхетта Ӏийна юха самаваьлла иза. Цуьнан вир а яхкелла хилла, даьӀахкаш биса кхаччалц. Вовшах а яьлла хӀора хӀуттар, вай и дийцира. Амма цуьнан яам хӀумма а ца хиллера. Цхьа а телхина йоцуш яра, 100 шарахь яам лаьттина цуьнан. Цхьаллиг цхьа нӀаьно, матар йолу хила езаш яц и цхьана а вара. ХӀунда аьлча 100 шарахь бепиг ца лаьтта, 100 шарахь жижиг ца лаьтта, ца лаьтта и яам. И талха а телха, и нӀаьнеш йиъна, чӀаьвригаш йиъна, дӀаяьлла, яхкелла, матар тесна дӀаяьлла хила езаш ю 100 шарахь. Амма хӀетте а цхьа а хӀума ца хуьлуш, ша ма яра и яам яра, амма вир а яхка а елла, цул совнаха цӀока а дӀа а яьлла, хӀора хӀуттар вовшах а яьлла, Ӏуьллуш яра. Амма и самаваьлча, АллахӀ Дала цунна гойту, и вир а цуьнан шина бӀаьргана гойту, хӀора хӀуттар яра, ша-ша вовшах леташ, и даьӀахкаш дӀахӀуттуш, цу вирийн кеп дӀахӀоьттина цуьнан, юха цунна тӀе дилха хьаьрча, юха цунна тӀе цӀока хьаьрча, юха цунна тӀе чо болу, ша хьалха дуьххьара 100 шо хьалха хилла йолу вир яра, цу вир дӀахӀоьттина, цул совнаха ахьа а аьхьа иза. Вир муха ахь? Иштта ахьа а аьхна иза. Цу кепара АллахӀ Дала гайтира шен ницкъ. Шена хӀокху дуьнен чохь денъеш хилар ша елларг. Цундела и ша болу и ницкъ шен гайтар бахьана хӀун ду аьлча, даим стигалш латта а кхоллар ша дийцар бахьана хӀун ду аьлча, Ӏибадат шена бен дан йиш ца хилар. Кхайкхар, дехар, тӀетовжар, хьанал дар хӀума, хьарам дар хӀума, иштта хьукум шадерг шениг бен мегар ца хилар гойту цо. ХӀунда аьлча ша вирзина Дела ша ву, кхачам бацар шегахь доцуш, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш, иштта кхидӀа а. И даккхий хӀумаш АллахӀ Дала и аяташ, и билгалонаш гойтучу хенахь, цигахь ала лууш дерг даиман и цхьаъ хуьлу, шена бен Ӏибадат ма де, бакъ волу Дела ша ву бохург. Муьлхха шен цхьа ницкъ, цхьа билгало юьйцучу хенахь, АллахӀ Дала цигахь ала лууш дерг хӀун хуьлу? Ша цхьаъ бен хьакъ волуш Дела вац шуна Ӏибадат дан шена. Цундела кхайкхар, дехар, тӀетовжар, дуй баар, хьукум леладар, хьарам, хьанал шен бен, ша бохучу кепара бен, шега бен хила йиш яц бохург, и маьӀна хьадолу цуьнан. Массо а хӀуманна а. И хаа дезаш ду, цу хӀуманна чӀогӀа тидам бан беза. Стигалш кхоллар, лаьмнаш, латта, хиш дуьйцу Дала, хӀума хьалаялийтар. Цигахь массанхьа дуьйцуш дерг Дала шен ницкъ бо. И ницкъ болуш волу ша шу Дела, шех кхера, цундела шен фардаш ларде, шен хьарам хӀуманаш ларде, уьш ца деш. Ша тӀедиллинарг кхочушде шайн ницкъ ма-ббо. Иштта ша уьш тӀенисбира, хӀунда аьлча царна дуьйцуш хездара и тайпа кегий нах дӀабахана бу, уьш байна. Цара уьш лехха, царна уьш кара ца бира боху Ӏеламчу наха. Цара уьш лехха, царна кара ца бина, кхидӀа уьш лехар севца. Амма шерашкахь дуьйцуш хуьлу-кх иштта и нах хилла, иштта и нах хилла. Ткъа и нах шаьш а бара элой, паччахьой нах, кӀентий хилла уьш. И кегий нах, цу хенахь хилла болу элой, паччахьой, бехаш нах буй, даржехь хилла болу нах. Церан бераш хилла уьш, церан кегий нах хилла уьш. ТӀаккха уьш гуттар а чӀогӀа лехха, цундела, масала, хьенех вехаш волчун, хьенех даржехь хилла волчун кӀант вайна карийна вац, и ша берриге дӀабахана мичахь бу хууш дац. ТӀаккха и ша хабар хууш хилла царна. Юха дӀа тӀехӀоьттина уьш, цигахь Дала боху, ша царна уьш гайтира, царна и эхарт де дай, ليعلموا أن وعد الله حق, АллахӀа аьлларг и кхочуш дуй хаийтархьама гайтира ша царна, وأن الساعة لا ريب فيها. Иштта и сахьт, аьлча и эхарт де, и шеко йоцуш хирг хилар хоуьйтуш ву ша царна. Аьлча цигахь хӀун ду дӀа хаа лууш дерг, ала лууш дерг? Хаалаш, и эхарт де хир долуш дуй, хаалаш, ша бохург бакъ дуй, цундела шен ницкъ хаа а хаий, шех кхера а кхерий, шена Ӏибадат делаш, шена муьтӀахь хилалаш, шена Ӏеса ма хилалаш. И кегий нах оццул шерашкахь бала ца болуьйтуш, бийшина а эхкийтина, юха уьш дийна хилийтина волу ша ницкъ болуш ву шуна, шу йо эхарт дийнахь денда хьалагӀитта. И хаалаш бохург ду иза. Шу ийман хьаладалийтахьара, вайна а иштта масаллина ду, эхарт дех ца тешаш волчун я АллахӀан Ӏеса волчун хаийта, хьо хьалагӀаттарг хилар гойтуш ду Дала. Хьо веллачул тӀаьхьа хьо денвийрг хилар гойтуш ду кхузахь АллахӀ Дала. Цундела забарш ма елаш, терго ца еш ма Ӏелаш, тидам белаш боху Дала. إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. Уьш шайна юкъахь къийсалуш хилла. Цара цхьаболчара уьш иштта беза нах бу аьлла, вай Ӏаннанна Ӏийр ма дац царна тӀе маьждиг ца хӀоттош аьлла цара. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла ду хьадисехь, неӀалт хуьлийла жуьгташна, шайн пайхамаршна: لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم وصالحيهم مساجدا. Да АллахӀан неӀалт хуьлийла жуьгташна, иштта жаӀар динехь болчарна а, шайн пайхамарш шайа, иштта дикачу нехан а кешнашкахха маьждигаш дина болу. Ша и хӀума мегаш дац, мел дика стаг хиларха, мел дика стаг хиларха, цуьнан кашана тӀехьа маьждиг дина, я зерат дина, цига эха а оьхуш, тӀавафаш деш, го туьйсуш, беркате хуьлу бохуш, и беркат оьцу бохуш, и хӀума лело мегаш дац, иза даккхийчу ширках ширк ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀалт ду аьлла, шен хьадисехь билгалдаьккхина а долуш. КхидӀа боху АллахӀ Дала царах лаьцна: سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب. Цара шайлахь къамел до боху АллахӀ Дала къайлене тӀекхиссалуш. Уьш кхоъ варий, диъ оланиг церан жӀаьла дарий, я пхиъ варий, ялхолгӀаниг церан жӀаьлий дара бохуш. Цу кепара шайна ца хуушехь къайлене тӀекхийсало уьш боху Дала. Цундела шена ца хууш дерг и дийца мегар дац, юьхьӀаьржа бен хӀуттур вац хьо. Хьайна ца хууш дерг ца хаьа ала, юьхь кӀай хир ву хьо, сий хьала дер ду хьан. «ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم». Иштта кхечара уьш ворхӀ ву олу, бархӀолгӀаниг жӀаьла ду. ХӀунда аьлча цу ворхӀ жима къонахчуьнца цаьрца цхьаъ жӀаьла хилла. «قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل». Муьлхха цхьа хӀума айхьа олучу хенахь, сан Далла дика хаьа ала. Айхьа нийсаниг аьлчи, «والله أعلم» ала. Аллахьна кхин дика хаьа ала. ХӀунда аьлча ахьа аьлла долу цхьана хӀуманна тӀехь жима ваьлла я галваьлла хила там бу хьо. Цундела айхьа нийсаниг аьллехь, «والله أعلم» ала. Хьайна ца хаахь, «والله أعلم» ала, Ӏад а е. Аьлча Аллахьна гуттар а дика хаьа, Аллахьна гуттар а нийса хаьа ала. Ша долу Ӏилма Аллахье дӀало, вуьшта хьайна хуург дийца, ца хууш дерг ца хаьа олуш. «فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا». Амма и жуьгтий буй, цаьргара цхьаьллиг цхьа Ӏилма хьа ма эца. ХӀунда аьлча цара дуьххьара хатта аьлла ма дарийца, дуьххьара вай хьадийцар дуьйцучу хенахь Маккахь болу къурайшаш барий, уьш даиман лоьхуш хилла цхьа хӀума элча, Ӏалайхиссалату вассалам, эшо. ТӀаккха и шайгахь жайна доьссина болу и жуьгташка олуш хилла цара: «ХӀун хоттур дара оха хӀокхуьнга, ша пайхамар ву бохуш волу, цхьа хӀума цунна дала жоп ца хилла, и охьатаӀо, и эшо?» олий. ТӀаккха цара хӀара хатта, и хатта, важа хатта бохуш хилла, цара мел хатта аьлча, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жоп луш хилла царна. Амма иштта цара хатта аьлла, жоп луш ву элча кхузахь а, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръанций Дала шена аяташ дахкийтина. Цара хӀун хаьттина эшор вара и аьлча, цара аьлла, синах лаций хатта, и вай сурату Исраъ чохь дийцира. ТӀаккха и кегий нахах лаций хатта, и цхьа стегах лаций хатта. Малхбале, малхбузехь дӀасавахана волу. Цуьнах лаьцна вай дуьйцур ду, иза Зулкъарнайн ву, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха Дала боху, амма: «ولا تستفت فيهم منهم أحدا». Цу бану Исраилах вуй, цаьрга цхьаьллиг цхьаьнга хатта а ма хатта, цигахь муха ду, хӀун ду алий. Таврат ша, вай Таврата дуьххьарлера хилла долчух вай теша дезаш ду, АллахӀ Дала доссийна долу. Амма таханлера ду бохуш долу Таврат дуй, и бусалбачу нахана я деша мегаш дац, я хӀокху меттехь хӀара баккха бохуш дийца мегар дац. ХӀунда аьлча цара аяташ Таврати чуьра хийцина ду цара, муьлхарг АллахӀа даийтина долу аят вайн ду ца хууш, муьлхарг дац а ца хууш. Цара тӀе а диттина, тӀера дӀа а даьхна. И цара хийцар бахьана, церан ницкъ кхачар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, церан ницкъ кхачар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, Таврат лардан АллахӀ Дала бану Исраиле делла дара. ХӀара шуна Таврат ду шуна, хӀара ларде аьлла. Амма цара и лар ца дира, цара тӀе а деш, тӀера дӀа а дохуш хӀумаш лелийра. Амма Къуръан АллахӀ Дала шена тӀе лаьцна ду лардан, цундела и тӀетоха а ца ло цхьаьнгге, я тӀера дӀа а ца даккхало, и ша ма-дарра ду. Церан Таврати чохь ду и дийцарш, Асхьабул Кахфехь лаьцна, хӀокху хьех чохь болу кху кегий нахах лаьцна дийцар. Амма цара тӀе а диттина, тӀера дӀа а даьккхина, муьлхарг бакъ ду, муьлхарг харц ду ца хаьа. Цундела АллахӀ Дала боху, цаьрга хетта ма хетталахь, цигахь муха ду, хӀун ду бохуш. Церан цхьа дийцарш гуттар а цхьа туьйранаш санна хаза хуьлу цхьадерш, шайгара кечдина, тӀедиттина. Доцца аьлча, муьлхарг бакъ ду, муьлха ду харц ду ца хаьа, цундела ша Ӏилма долу нах буй, царна бен Таврат, Инжил таханлера долу ду бохуш долу. Иза деша мегар дац Ӏилма доцучунна, деша мегар дац Ӏилма долчунна бен. Ибн Ӏаббас бо, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «أنا من القليل، كانوا سبعة، لا يعلم إلا قليلا منهم، إلا قليل». Царна хаа ма ца хаьа, цхьа кӀеззиг болчарна бен боху. Аьлча уьш мел хилла цу чохь? Виъ хилла, пхиъ хилла, ворхӀ хилла. АллахӀ Дала кхузахь билгалдоккху, уьш хилларг ворхӀ ву, бархӀолгӀаниг церан жӀаьла ду. Цу кепара уьш цу хьех чохь а ворхӀ хилла. Цу Ибн Ӏаббас боху, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна, уьш цу чохь ворхӀ хилла. И хууш берш, царна юкъахь цхьаъ ша ву, уьш цу хьех чохь ворхӀ хилира боху цо. «ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا», боху Дала кхидӀа элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Аланенна а ма олийла, айхьа кхана цхьа хӀума дийр ду, айхьа кхана цхьа хӀума дийр ду, ма олийла, боху Дала элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хӀара хӀоранна а догӀуш ду, «إلا أن يشاء الله». АллахӀна лиъчий бен аьлла. И аьлчи, масала, со кхана гӀор ву, гӀур ву, дийр ду, иншааллахӀ, Дала мукъалахь аьллий бен хӀума ма олийла. «واذكر ربك إذا نسيت», хьайна вицвелча АллахӀ дага а ваийтийла. АллахӀ хьахавойла, кхечу хьадисехь, АллахӀ Дала ма-аллара, хьадисул къудсехь, ахь ша хьахаве ахь في الرخاء, хьо паргӀат волчу хенахь, أذكرك في الشدة, ша хьо хьахор ву хьуна хало йолчу хенахь, боху Дала. Цу кепара ахь нагахь санна АллахӀ хьахавахь, хьайна атто йолчу хенахь АллахӀ хьахаво, хьайна хало йолчу, хьуна хало йолчу хенахь. И муха хуьлу аьлча, хьо паргӀат волчу хенахь цхьа кхечу хӀуманан, цхьа эрна хӀуманашна хан ца йойуш ахьа Дела хьахаво. ТӀаккха хьуна цхьа хало тӀееача, АллахӀ Дала хьуна цигахь гӀо до, цу халонах хьо кӀелхьарвоккху. Цундела иза халонан чӀогӀа дика дарба ду, халонан чӀогӀа дика дарба ду, кхераман, сингаттаман чӀогӀа дика дарба ду, Дала хьуна тӀедиъна йолу и хало дӀаяккха, ахь хьо паргӀат волчу хенахь АллахӀ хьахавар. «وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا». Иштта Сахьихь Бухари, Муслимо а дуьйцуш хьадис ду, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна, Сулайман-пайхамарах лаьцна, Ӏалайхиссалам. Сулайман-пайхамар элира боху, Ӏалайхиссалам: «لأطوفن الليلة على 70 امرأة». Иштта кхидӀа а деха хьадис ду. Доцца аьлча, шен 99 зудчунна тахана чекхвер ву ша, аьлла цо. Юха цара хӀораммо кӀант вийр ву шена, 99. ТӀаккха царах эскар а дина, ша кхидӀа Делан некъа тӀе къахьоьгур ду, аьлла цо. Амма, иншааллахӀ, ала дицделла цунна. И бахьана долуш цхьаьллиг цхьамма цхьа а кӀант ца вина, амма цхьамма цхьа туьппалг санна чолакх кӀант вина цунна. Цу кепара АллахӀ Дала цунна гайтина, иншааллахӀ, ца аьлча, гӀуллакх ца хуьлий. Вайна хӀара хьагойтуш ду, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хьоьхуш ду Дала, иншааллахӀ, ала аьлла. «ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا», ахьа ма олийла цхьаьллиг цхьана хӀуманаш айхьа и дийр ду кхана, «إلا أن يشاء الله», АллахӀна лиъчий бен аьлла. Аьлчи, Дала мукъ лахь, ас кхана цхьа хӀума дийр ду, иншааллахӀ. Юхкур ю, оьцур ю, иншааллахӀ. Иштта кхидӀа а. Муьлхха айхьа дийр ду бохуш долу хӀума дуй, цунна иншааллахӀ олийла. Иштта: «وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا». Шу ахӀлул китаб, шу жуьгташа а, шу жаӀар динехь болчара а дуьйцуш долчул а, шена бегӀийла дерг, нийса дерг, диканиг дерг ду, хӀара шега душ дерг, хӀара шега догӀуш дерг дӀа а ала. Цо хӀун гойту аьлча, уггар нийса дерг, уггар бакъ дерг хьо дезаш валахь, иза элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, доьссинарг ду. Цо вайна хьадовзийтинарг ду. Хьо нийсаниг дезаш валахь, и ду. Хьо нийсаниг дезаш валахь, и ду. Цундела харцо езаш валахь ца хаьа, нийсаниг дезаш далахь, и ду. Цхьаьнгге а ла ма дегӀа, шен Къуръане ладегӀа. Цхьаьнгге а ла ма дегӀа, элчане ладегӀа, боху сийлахь волу АллахӀ Дала, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха АллахӀ Дала хӀокху меттехь хьагойту вайна и Кахфи чохь, эцу хьех чохь и кегий нах мел Ӏийна. «ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا». Уьш цу хьех чохь Ӏийра, боху, и кегий нах цу хьех чохь Ӏийра 300 шарахь, юха кхин исс тӀе а кхийтира царна. Иза маьлха дагардеш долу денош ду боху. Вуьшта бетта дагардеш долу денош хилча, нийса 300 шо хуьлу боху иза. والله أعلم. «قل الله أعلم بما لبثوا». Ахьа ала, АллахӀна дика хаьа уьш мел Ӏийна. Аьлча АллахӀ Дала вайна хьагойтуш ду, хьадуьйцуш ду уьш мел Ӏийна. Шена хаьа алахь, боху Дала. ХӀунда аьлча АллахӀна хаьа массо а хӀума дика. «له غيب السماوات والأرض». Шегахь ю къайле стигалшна а, латтанна а. أبصر به وأسمع, шена га го, шена хаза хеза ша долу хӀума, боху Дала. Шена га го, шена хаза хеза ша долу хӀума. ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. ХӀунда лоьцу цара шена гергахь кхин гергарниш а, шена гергахь ширкаш хӀунда до цара? Иштта шен хьукмехь цхьаллиг цхьамма накъост ма лоций. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хӀума хьанал дан, хьарам дан йиш ерг цхьа АллахӀ бен вац. Бакъо ерг цхьа АллахӀ бен вац. Нагахь санна милла валахь, мегаш ду, мегаш дац, хьарам ду, хьанал ду, дика ду, вон ду бохуш, цхьа охьахиъна Ӏаш валахьа, шен бух боцуш Къуръан чуьра я суннат чуьра, цо ша Дела ву бохуш санна къамел деш дерг хуьлу иза. Маттаца цо хьан ца алахь а. Ибн Касир боху: أبصر به وأسمع, боху, يرى أعمالهم ويسمع ذلك منهم سميعا بصيرا. АллахӀана гуш ю Ӏамалш церан, массеран Ӏамал АллахӀана гуш ю. Иштта хезаш а ду цунна цара деш долу къамел а, цара еш йолу Ӏамал а. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.